האלט מען דף נ בית עמוד בית, די משנה דריי שורות פון אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsors, רבי משה ליסאווער מיטן פעטער רבי חמאי שטעקל, לעילוי נשמת זייער זיידע, רבי אליעזר בן רבי ישראל אברהם און רבי קלונימוס קלמן בן רבי בנימין עליהם השלום. so די משנה גייט ווייטער רעדן קרבנות וואס זענען קדשי קדשים. ביז אהער האט מען שוין געלערנט די חטאות הפנימיות, וואס זייער בלוט האט מען געשפריצט אינעווייניג אין די היכל, די חטאת פון יום כיפור האט מען געשפריצט אין די קודש קדשים, יעצט גייט מען רעדן וועגן די חטאות חיצוניות, די שפריץ די די בלוט האט מען געשפריצט אינדרויסן אויף די מזבח וואס איז געווען אין די עזרה. זאגט די משנה, חטאת הציבור והיחיד, די חטאת הציבור והיחיד, now, ס'דא די פיר חטאות, ס'דא פיר חטאות פון א יחיד, די most common one איז דאס וואס א יחיד ברענגט אויף א עבירה וואס בשוגג איז ער חייב א חטאת אבער במזיד די זעלבע עבירה במזיד וואלט ער געווען חייב כרת. די צווייטע איז קרבן עולה ויורד, דאס איז אויף די עבירות וואס די משנה רעכנט אויס, די פסוק רעכנט אויס, ס'ווענדט זיך based on די financial status, די עולה ויורד מיינט it fluctuates according to financial status. די דריטע איז חטאת מצורע וואס די מצורע ברענגט צום סוף סוף טהרתו. די פערדע איז די חטאת נזיר וואס די נזיר ברענגט ווען ער ענדיגט ימי נזרו. זאגט די משנה, חטאת הציבור והיחיד זענען קדשי קדשים. יעצט וואס זענען חטאת הציבור? אלו הן חטאת הציבור וואס מען האט נאכנישט געלערנט וועגן, שעירי ראשי חדשים ושל מועדות, די גמרא רעדט שוין ארום אויף וואס exactly זיי פארגעבן, אבער די ראש חודש קרבן, די יום טוב קרבן האבן אויך געהאט א א חטאת component to it, און ממילא האט מען עס מקריב געווען אויף די מזבח החיצון, מען האט געשפריצט די בלוט אויף די מזבח החיצון. איז די משנה מסביר, די אלע חטאות וואס מען האט אויסגערעכנט, שחיטתן בצפון, מען האט עס געשחט'ן צפון זייט פון די עזרה, וקיבל דמן בכלי שרת בצפון, דער כהן האט מקבל געווען די בלוט שטייענדיג אויף צפון זייט, ודמן טעון ארבע מתנות לארבע קרנות, מען האט געדארפט שפריצן די בלוט אויף די פיר מאל, וועט מען זען ווי אזוי מען האט עס געטון אויף די פיר corners, כיצד זאגט די משנה ווי אזוי האט מען געלייגט די פיר, נ ג עמוד א', עלה דער כהן איז ארויף געגאנגען מיט די כלי שרת בכבש, now די כבש וואס מען מיינט דא, לאמיר picture ן די מזבח, די גרויסע מזבח, ס'דא די ramp, דאס איז די official כבש, די גרויסע כבש, חוץ פון דעם איז דא קליינע אותיות, א קליינע ramp, און דאס גייט זיין נאך א קליינע ramp, די קליינע ramp האט ארויפגענומען צו די porch לאמיר עס רופן וואס איז ארומגעגאנגען די מזבח ארום און ארום. די קליינע ramp, די upper one, איז געגאנגען צו די יסוד המזבח וואס איז געווען low. עס איז געווען צוויי shortcuts, אנשטאטס ארויפוואקן די גאנצע מזבח אויבן און נאכדעם אראפקומען, איז מען געגאנגען אינמיטן די גרויסע ramp איז געווען א קליינע ramp וואס האט דיך גענומען צו די halfway, לאמיר זאגן די צוויי די די midway די סובב די די porch, דער קליינער געגאנגען downward נישט upward, downward צו די יסוד המזבח. און אונז קען מיר יעצט רעדן וועגן מען הייבט אן דא מען גייט אויף די רעכטע זייט פון די מזבח אלעס אין די בית המקדש האט מען נאר געטון צו די רעכטע זייט. so ער איז ארויף געגאנגען עלה בכבש די קליינע ramp וואס איז אויף די רעכטע זייט פון די כבש הגדול, ופנה לסובב ער האט זיך געדרייט צו די porch וואס האט ארומגענומען די מזבח ס'איז געווען בערך זעקס אמות above ground, מען זאל קענען דארטן לייגן די בלוט אויף די upper חלק פון די מזבח. ובא לו לקרן דרומית מזרחית, ער איז געגאנגען צו די רעכטע זייט, צו די רעכטע זייט פון די מזבח, פון דארט האט ער געשפריצט די בלוט. so again, ער קומט ארויף די ramp, דאס איז מערב, צפון, דרום און מזרח, ער קומט ארויף די ramp און ער גייט אויף די קליינע ramp צוריק, ער גייט צו די דרומית דרומית, I'm sorry? דרומית מזרחית. so דא איז דרום, די ערשטע corner. right? דא איז דרום און דא איז מזרח, אראפ איז מזרח, so קומט ער צו די corner, דארט רעדט מען וועגן. עד שהגיע למזרחית צפונית, ער האט דארט געשפריצט די בלוט. and he continues going to the right, ער פארט ארום ווייטער, ווייטער, ביז ער קומט אן צו די צפון זייט פון די מזבח, דא איז צפון זייט, די איז still facing די מזבח, ער גייט ווייטער ביז ער קומט אן צו צפונית מערבית, די upper corner, מערב זייט, צפון, so ס'איז opposite, שיפערהייט ביי אלכסון פון די ערשטע corner ווי ער האט עס געלייגט צו די צווייטע, און דארט שפריצט ער די צווייטע מאל, so קומט אויס אלע corners זענען יעצט געווארן געקאווערט, אז שתיים שהן ארבע, right? האסטו די ערשטע איז דרום מזרח, דרומית מזרחית, האסטו געלייגט אויף די corner האסטו געהאט אויף ביידע, ער איז ארום געגאנגען facing די right side, facing די מזבח, ביז ער איז אנגעקומען דא, האט ער געהאט נאכאמאל ביידע corners, אזוי האט ער געהאט די פיר. מ'וועט באלד זען exactly וואס ס'מיינט, אבער מ'האט עס געלייגט אויף די צוויי corners opposite שיפערהייט. diagonal. אויף לשון קודש איז עס אלכסון. ער האט געשפריצט דארטן די בלוט. ער איז געגאנגען ווייטער אויף די רעכטע זייט, מזרחית צפונית און האט דארט געשפריצט די צווייטע מאל, צפונית מערבית און האט דארט געשפריצט, ווייטער געגאנגען מערבית דרומית, שראה הדם הישפך על יסוד דרומית, האט ער געשפריצט דארטן ביי די צפון זייט. so לאמיר געדענקען, מ'איז אלעמאל געגאנגען די facing די מזבח, פשוט לאמיר זאגן אלס א safety issue, עס זאל נישט אראפפאלן. צו אפשר א פשוט א כבוד פאר די מזבח, אזוי ווי נאך א עליה ווען מען שטייט ביי די בימה, וואס טוט מען? מען האט געענדיגט די עליה, you move up to your right, און דו face ט ווייטער די שלחן אלץ דרך ארץ. so ער האט געענדיגט די זריקה פון מערבית דרומית איז ער ווייטער געגאנגען אויפן כבש ביז ער איז אנגעקומען צו די כבש קטן וואס פירט אים צו די יסוד דרומית, ער איז ארומגעגאנגען ארומגעגאנגען ארומגעגאנגען, שיורי הדם היו שופך על יסוד דרומית, דאס הייסט ווען ער איז אנגעקומען, ער האט אנגעהויבן דא, ער האט געלייגט דא די בלוט, ער האט געלייגט די בלוט, געלייגט די בלוט, מען באלד זען exactly ווי אזוי מען האט געלייגט די בלוט, but ער האט געענדיגט ביי די corner, דא איז געווען די יסוד ווי מען האט אויסגעגאסן די עקסטרע בלוט, so יסוד right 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 ביז ער איז ארומגעקומען דארט האט ער אויסגעגאסן די עקסטרע בלוט. ניין ער איז געווען דא אויף די ramp, אויף די porch. און ער איז ארומגעגאנגען צוריק צו די גרויסע כבש, און אראפ מיט די shortcut צו די וואס איז געגאנגען גלייך צו די יסוד, די קליינע ramp פון די די אנדערע זייט פון די מזבח וואס איז געווען די shortcut צום, יא. יעצט, מ'וועט זען מער פרטים אלעס אין אין די משנה, אין די גמרא. יעצט, מ'האט די תנא געענדיגט שוין די שפריצן די בלוט, וויאזוי איז צוגעגאנגען די עסן פון די פלייש פון די קרבן? זאגט די משנה, ונאכלין מ'קען עסן די פלייש פון א חטאת נאר לפנים מן הקלעים, within די boundaries, so ביי די משכן איז עס געווען within די קלעים, within די פארהאנגען, די חצר פון די משכן, און parallel צו דעם אין די בית המקדש איז עס געווען די גאנצע עזרה, פארוואס טאקע? ווייל די פסוק זאגט במקום קדוש תאכל בחצר אוהל מועד, ס'מוז זיין די חצר פון די אוהל מועד. ווער qualified דאס צו עסן? פארשידענע קרבנות האבן פרויען און אפילו קנעכט עבד כנעני איז געקענט עסן, ניין דא נישט, נאר לזכרי כהונה, נישט די פרויען, ווייל די כהן זאגט, די פסוק זאגט, הכהן המחטא אותה, דער כהן וואס טוט די עבודה יאכלנה, דווקא איינער וואס איז ראוי at least צו טון די עבודה ער קען עס עסן, אין צווייטע פלאץ שטייט כל זכר יאכל אותו, נאר א זכר מעג עס עסן. יעצט, מען קען עס עסן every type of recipe, בכל מאכל, סיי געבראטן, סיי געקאכט, סיי שטארק געקאכט, שלוק, געקאכט לאנג, וואס וויל ער avoid ן, וואס נישט, צו זאגן אז נישט אזוי ווי די קרבן פסח, קרבן פסח האט געמוזט זיין דווקא געבראטן, ניין דאס קענסטו טון ווי אזוי דו ווילסט. ווי לאנג קען מען עס עסן? ליום ולילה, די טאג וואס מען האט עס גע'שחט'ן און די following night, מעיקר הדין, ביז אינדערפרי ביז די עלות השחר, ווייל די פסוק זאגט ובשר זבח תודת שלמיו ביום קרבנו יאכל, דאס איז די טאג וואס מען האט עס גע'שחט'ן, לא ינוח ממנו עד בוקר, לאז עס נישט איבער ביז אינדערפרי, אינדערפרי גייט עס ווערן פסול. פון די עקסטרע ווארט זבח האבן חזל מרבה געווען נישט נאר די שלמים וואס מען רעדט וועגן, די תודה פון די שלמים, נאר אפילו א חטאת און א אשם איז אויך די הלכה. now אזוי ווי חזל קומען אלעמאל protect ן מען זאל נישט נכשל ווערן אין א עבירה, עסן נושא איז א הארבע הארבע זאך, האט מען געזאגט ווארט נישט ביז די עלות, ס'וועט זיין חילוקי דעות ווען די עלות איז, איינער זאגן ער האט געמיינט ער האט געזען ער האט נישט געזען ער האט געמיינט ס'איז נאך טונקל, עד חצות, גיי נאר ביז ביינאכט that's it, at that point pull back און עס עס שוין נישט. שוין, ס'איז געשטאנען אין די משנה דער כהן לייגט פון די דמי חטאת אויף each פון די corners פון די מזבח, די קרנות המזבח. זאגט די גמרא, היכי עביד, ווי exactly, וואס איז considered די קרן פון די מזבח אז די כהן קען דארטן לייגן די בלוט? דאס איז קלאר, ס'דארף זיין אויף די upper חלק פון די מזבח, אבער ווי פונקטליך אויף די upper half פון די מזבח? איז דא א מחלוקת אין דעם, רבי יוחנן ורבי אלעזר. חד אמר איינער זאגט נותן אמה אילך, ער קען עס לייגן within די אמה פון די corner, ס'מוז נישט זיין פונקטליך, within א אמה פאר יעדע זאך, ואמה אילך און א אמה אויף די אנדערע זייט, אזוי ווי די קרן אליינס אויבן, די קרן איז געווען אזוי ווי לאמיר עס טראכטן, די פיר corners פון די מזבח האט געהאט אזוי ווי א stool וואס מען קען שטיין אויף, א step וואס מען האט געקענט שטיין אויף, כ'ווייס נישט אויב מען איז געשטאנען דערויף אבער על כל פנים דאס איז געווען די קרן, so היות די קרן איז געווען ברייט א אמה אויף א אמה, so parallel צו די, ס'איז געווען די פונקטליכע corners איז געווען די קרן, right? so parallel צו דעם downward, even though ס'איז נישט געווען קיין physical קרן וואס שטעקט זיך ארויס, וואס וואס מ'האט געקענט זען איינמאל ביסט אראפ פון די מזבח, ווען ביסט געשטאנען אויף די porch האסטו געקענט ארויפקוקן האסטו געזען פאר איין אמה above, but די אונטער דעם, parallel צו ווי ער איז געשטאנען האט זיך גארנישט ארויסגעשטעקט, אבער parallel צו די אמה וואס האט זיך ארויסגעשטעקט האט דאס האט ער געקענט דארטן לייגן, so אמה אילך ואמה אילך איז that was good enough. וחד אמר איינער זאגט מחטא ויורד, ניין, ער לייגט זיין פינגער אויף די מזבח און he goes downward ביז ס'ענדיגט זיך די בלוט פון זיין פינגער וואס ער האט ארויפגעלייגט אויף זיין פינגער ביי די corner ממש כנגד חוטו של קרן, exactly אויף די corner, נישט within די אמה איז not good enough, בערך איז נישט גוט, exactly אויף די corner, אויף די שפיץ וואס ווען מ'האקט די קאפ וואלט מען געדארפט האבן stitches, דארט זאלסטו עס לייגן. זאגט די גמרא אזוי, אליבא דרבי אלעזר ברבי שמעון אין די following ברייתא, דאמר וואס ער זאגט, היא עצמה אינה נעשית, נישטא קיין מצוה צו שפריצן די בלוט פון די חטאת, אלא בגופה של קרן, נאר אויף די חלק וואס שטעקט זיך ארויס אויף די top פון די מזבח, די הארן, לאמיר עס רופן די stool וואס שטעקט זיך ארויס, דארט דארף מען לייגן די בלוט, ווייל שטייט אין פסוק. ונתן על קרנות מזבח העולה, וואס הייסט א קרן? די אמה על אמה וואס איז הויעך א אמה, די stool דארטן פון אויבן, ס'דארף זיין דווקא דארטן אליינס דארף מען לייגן די בלוט, אויב אזוי לויט די שיטה איז נאר מחלוקת, דכולי עלמא לא פליגי גייט יעדער איינער מודה זיין אז דו קענסט עס לייגן within די אמה פון יעדע זייט איז גוט גענוג, ס'דארף נישט זיין פונקטליך אין די corner ווייל די גאנצע ברייטקייט פון די stool הייסט א קרן, it's good enough. כי פליגי, לויט וועם דען איז די מחלוקת? אליבא דרבי, נאר לויט רבי, ווייל רבי האלט אז מ'קען עס לייגן נישט נאר אויבן אויף די stool, נאר anything above די half פון די חוט הסיקרא, above די רויטע בענדל, equal צו די stool, parallel צו די stool, איז good enough, ס'דארף נישט זיין on די top level די זאך וואס שטעקט זיך ארויס אינגאנצן, ס'קען זיין אויף די upper half פון די מזבח, פאר די זעלבע פלאץ ווי די stool, so לאמיר זאגן די stool איז really 7 אמות הויך, right? ווען פון די porch ביז די אמה פון ארויף וואס שטעקט זיך ארויס פון די מזבח איז א total פון 7 אמות, so היות מען דארף עס נישט לייגן דווקא אויבן קען עס זיין anywhere וואס ווען ס'וואלט וואלסט אראפגעבראכן די אמה פון אויבן וואלט מיטגעקומען 7 אמות, so anywhere on that location איז good enough. מר סבר און די אנדערע האלט אזוי ווי דו קענסט לייגן אויף די קרן אליינס קען עס לייגן אויף די גאנצע ברייט, any פלאץ אויף די קרן איז גוט, עס לייגסט אויף די rest פון די מזבח, אמה אילך ואמה אילך איז אויכעט כנגד קרן it's still considered against די קרן, it's good enough, ס'מוז נישט זיין פונקטליך. און מר סבר, די אנדערע האלט even though אויבן קענסטו עס לייגן אויף די קרן אליינס any פלאץ אויף די קרן, אבער ווען דו לייגסט עס on די base פון די מזבח on די upper half איז נישט גענוג גענוג within די אמה, נאר ס'דארף זיין כנגד חודא, און איז עס כשר, טפי לא, anything more than that איז נישט גענוג. so לאמיר עס איבערזאגן. לויט די שיטה, אויב דו לייגסט עס אויבן, קענסטו עס לייגן within די אמה. אויף די stool אליינס וואס שטעקט זיך ארויס, קען עס זיין אפילו נישט פונקטליך אויף די corner. דו לייגסט עס אונטן, דארף עס זיין פונקטליך אויף די corner. so זעהן מיר לויט די שיטה, אויב דו לייגסט עס אויף די קרן ממש, קענסטו עס לייגן anywhere אויף די קרן, אויף די מזבח כנגד הקרן דארף עס זיין on the point exactly. ס'דא א similar הלכה ווען איינער שטעלט זיך דאווענען, פארשטייט זיך מ'דארף דאווענען מיט כוונה. יעצט אויב ס'איז א תפילת נדבה וואס מ'זעט אין שלחן ערוך we have the option to add שמונה עשרה'ס אלס א נדבה. שטייט אין שלחן ערוך אין אורח חיים סימן ק"ז בזה הלשון. די נדבה וואס דו גייסט טון צריך שיהא מכיר את עצמו זריז וזהיר, זאלסט וויסן וואס דו טוסט, זאלסט האלטן קאפ, you should be careful, ועומד בדעתו, ער זאל קענען אפשאצן, שיכול לכוון בתפילתו מראש ועד סוף. דו טוסט א נדבה, it better be done right. זאלסט קענען אינזין האבן און focus ן די גאנצע שמונה עשרה וואס האסט יעצט צוגעלייגט. זאגט דער מחבר scary ווערטער, ואם לאו, טאמער ער קען נישט אינזין האבן, קרינן ביי למה לי רוב זבחיכם. זאגט דער אייבערשטער וואס דארף איך האבן דיין עקסטרע תפילות, האסט נישט אינזין, ווייסט די פראבלעם איז ווען מען פארגעסט צו זאגן יעלה ויבוא, מען דאווענט איבער, מען האט נאכאמאל פארגעסן האבן מיר געזאגט יעלה ויבוא, you are in deep trouble, איך ווייס נישט, האסט איבער געדאווענט ווייל האסט נישט אינזין געהאט, האסט יעצט נאך, איך ווייס נישט, ask your local rabbi what to do. אבער זע מיר אזא יסוד, א תפילה וואס איז די עצם תפילה וואס מען איז מחיוב צו דאווענען, מסתמא בדיעבד, חזל האבן עפעס א חשבון, מען האט יוצא געווען, מען דאווענט מיט די ציבור, it's good enough, מען דארף משתדל זיין, פיין, יא, כ'שעץ. עס גייט ארויף מיט יעדע איינעם, מיט ערבית, איז מ'דארף דאווענען מיט כוונה, you gotta try, מ'דארף משתדל זיין, אבער that's fine. אבער ווען ביסט מוסיף מער, ביסטו מחיוב ס'זאל זיין מיט כוונה, טאמער נישט, האט מען נישט יוצא געווען. now אבער דין תפילת נדבה איז דא א אינטערסאנטע הלכה. אויב איינער דאווענט למשל מנחה, מנחה גדולה, ער דאווענט זייער זייער פרי, און נאכדעם האט ער פארגעסן, ער גייט אריין אין זיין פלאץ ווי ער דאווענט געווענליך, אין די זומער קען עס געשען זייער זייער common, מען דאווענט פרי, מען טרעפט א early מנין, okay לאמיך שוין דאווענען, און נאכדעם גייט מען אריין, מען גייט לערנען ביינאכט, מען דאווענט מנחה מעריב צוזאמען און מען כאפט זיך, מען האט געדאווענט צוויי מאל, ביי יום כיפור קטן טרעפט זיך עס זייער common, מען דאווענט פרי יום כיפור קטן גלייך נאך די ערשטע מנין, let me take care of יום כיפור קטן, ס'איז א קטן אזא pressure א גדול, און מען קומט אין בית מדרש ביינאכט און מען דאווענט נאכאמאל שמונה עשרה, וואס טוט מען? ער דערמאנט זיך אינמיטן שמונה עשרה, די צווייטע שמונה עשרה אזוי נאך די שקיעה, פאר רבינו תם זיין, ער האט שוין געדאווענט מנחה, so במושכל ראשון די first knee jerk reaction איז, לאמיך צוענדיגן די ברכה אדער די גאנצע שמונה עשרה, בתורת נדבה, כ'הייס פלוצלינג מנדב זיין, I'm a donor, I'm fine. אבער דער מחבר שלחן ערוך שרייבט, און באמת שטייט שוין אין די גמרא, אז מ'איז מחיוב צו stop ן אפילו אינמיטן די ברכה. פארוואס טאקע? היות דו האסט אנגעהויבן אדעתא דחובה מיט א חוב, נישט קיין א, דו האסט געמיינט דו ביסט אין חוב motion, ביסט מחיוב צו דאווענען, קענסטו עס נישט flip ן פאר א donation suddenly. היות האסט שוין אנגעהויבן דאווענען, דארפסטו, דו ביסט ממשיך, טאמער עס ממשיך זיין אזוי ווי ס'איז, עט זיין א ברכה לבטלה, it's not acceptable. רב שטיינוואלצל רבי אברהם חיים פון בארא פארק האט געזאגט ביי א שיעור אין ארגון תורה, so I'm quoting him basically on his זיין לשון, so ס'איז נישט קיין פחיתות ס'איז א כבוד חשוב, איך זאג אזוי ווי ער האט דערציילט, אז ער גייט קיינמאל נישט פארגעסן די הלכה, האט ער דערציילט, ער האט געלערנט אין בית התלמוד. דארט דאווענט מען מנחה גדולה זייער פרי, זייער פרי ביי basically אביסל די פריסטע וואס מ'קען דאווענען דארטן מנחה, און בדרך כלל האט ער נישט געדאווענט דארטן, ער פלעגט דאווענען ביי זיין טאטע אין בית מדרש אין פלעטבוש, פלעגט ער דאווענען מנחה מעריב צוזאמען. for whatever reason האט אמאל געדאווענט, ער האט געמיינט ער גייט נישט אנקומען אין צייט צו די טאטע'ס מנין, האט ער געדאווענט אין ישיבה. למעשה איז ער יא אנגעקומען און האט זיך געשטעלט דאווענען מיטן עולם, און אינמיטן אבות די ערשטע ברכה האט ער זיך דערמאנט, איך האב שוין געדאווענט מנחה, נישט געוואוסט וואס צו טון, זאל ער stop ן, זאל ער ממשיך זיין, למעשה האט ער גע stop ט, ער האט געזאגט ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, און ער איז געשטאנען אויף די זייט, נאכן דאווענען גייט ער צו צום טאטן און פרעגט אים, האב איך געטון ריכטיג אדער נישט? האט דער טאטע געשריגן אויף אים, ביסט אזא עם הארץ, מילא דו קענסט נישט קיין גמרא, okay, מילא דו קענסט נישט קיין אפענע שלחן ערוך, I can still handle that. אבער א שטיקל ר' חיים בריסקער, א שטיקל פון ר' חיים זאלסטו נישט וויסן, ס'איז א לומדישע שטיקל וואס מ'ארבעט אריין, ס'דא עפעס א סתירת הרמב ם, א קשיא פון א רמב ם, דאס זאלסטו נישט וויסן, דאס האט ער זיך נישט געקענט מוחל זיין, לערנסט דאך אין בית התלמוד, יא you should know these things, ווי קענסטו דאס פארגעסן? על כל פנים, just א interesting הלכה, I thought I'd share it. Okay, so ס'דא א שיטה וואס האלט אז לייגן די בלוט איז כשר בגופו של מזבח within א אמה you're good. זאגט די גמרא מיתיבי, לאמיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. חטאת הציבור והיחיד, כיצד מתן דמים, וויאזוי האט מען געלייגט די חטאת בלוט אויפן מזבח? זאגט די ברייתא, היה עולה לכבש, ער איז ארויפגעגאנגען די ramp, ופנה לסובב, ער איז דארט ארומגעגאנגען די corner, ובא לו לקרן דרומית מזרחית פון די מזבח, וטובל באצבעו הימנית, האט ער איינגעטונקען זיין פינגער וועלכע פינגער? הימנית שבימין. so ס'מיינט נישט די most right one, די most right one וואלט געווען אפשר די pinky, ס'מיינט די שטערקסטע, הימנית שבימין מיינט די most מוצלח'דיגע פינגער, די ערשטע פינגער וואס דו נוצט אליינס, ווען מען pick ט אויף א פינגער וואס דו ווילסט עפעס טון שטארק מיט די גרעסטע כח, קודם נעמען די צווייטע פינגער, אלע אנדערע פינגערס subconsciously הייבט זיך מיט נאך א פינגער, די שטערקסטע פינגער איז די צווייטע פינגער, דאס טונקט מען איין אין די בלוט, בגודלו וחומר, און ער שלעפט אזוי, ער שלעפט מיט די בלוט צו די end פון די פינגער, בגודלו מלמעלה ובאצבעו מלמטה, so איין שיטה איז אדער מיט די thumb און מיט די pinky שטופט מען אזוי די בלוט אז ס'זאל נישט אראפרינען, מען שטופט עס צו די end פון די פינגער, ער זאל עס קענען apply ען זייער זייער שטארק, די רמב ם גראדע איז גורס אנשטאטס די קליינע פינגער זאגט ער די מיטעלסטע פינגער, so די thumb and די middle finger will push די blood towards די end פון די צווייטע פינגער, כנגד חודה של קרן, against די חודה של קרן, דאס איז דאס איז עס משמע ביי די corner, וואס איז against ממש די corner פון די קרן, קומט אויס די ברייתא לכאורה גייט אזוי ווי רבי, אז מען קען לייגן די בלוט אפילו אונטער די קרן, ווייל די תנא זאגט כנגד חודה של קרן, לכאורה גייט מען זאגן ס'איז נישט כשר צו לייגן די בלוט, נאר ממש אין די corner, כנגד חודה של קרן, against די corner, עד שמכלה כל הדם שבאצבע, וכן בכל קרן וקרן, דארף מען אזוי טון די בלוט, שטייט בפירוש אין די ברייתא, מען לייגט די בלוט אויף די corner פון די מזבח exactly, נישט within א אמה אויף א אמה. זאגט די גמרא ניין, ווען איך זאג נותן אמה אילך ואמה אילך הכי קאמר, מצוה בחודה, לכתחילה זאלסטו עס טאקע טון ממש אויף די corner, אבער אי עביד אמה אילך ואמה אילך within די אמה בדיעבד, that's gonna be good enough, לית לן בה גייט מען נישט באדערן, מען וועט עס consider ן אלס א כשר'ע נתינה, האסט געלייגט די בלוט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. מאי רבי און מאי רבי אלעזר ברבי שמעון, ווי האט מען געזען די מחלוקת צווישן רבי און רבי אלעזר ברבי שמעון לגבי די הלכה, טאמער ס'דארף זיין אויף די קרן מלמעלה, אויף די cornerstone, אויף די stool ווי אונז האבן עס גערופן, or any place אונטער דעם איז good enough, היות ס'איז אויף די upper half that's good enough, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. דמים העליונים, די בלוט וואס מ'דארף לייגן אויף די upper פון די מזבח, די דמי חטאת בהמה, די דמי עולת העוף, ניתנים מחוט הסיקרא ולמעלה, מען דארף נישט מקפיד זיין דווקא אויף די corner, ס'איז גענוג מחוט הסיקרא ולמעלה, that's good enough, דו לייגסט עס מיט די רויטע בענדל אין העכער אויף די upper half, that's good. דמים התחתונים, די בלוט וואס מען לייגט אונטער, דאס איז די בלוט פון אלע אנדערע קרבנות החיצוניות, ניתנים מחוט הסיקרא ולמטה, דארף זיין on די lower half, דברי רבי. ר' אלעזר בר' שמעון אומר במה דברים אמורים ווען האט מען געזאגט אז מען קען לייגן די בלוט anywhere on top פון די חוט הסיקרא, מען דארף נישט מקפיד זיין ס'זאל ממש זיין אויף די corner, דאס איז exclusively נאר בעולת העוף, ביי די פייגל פון א עולה, אבל בחטאת בהמה היא עצמה אין נעשית, די גאנצע די מצוה פון שפריצן די בלוט קען מען נאר טון אלא על גופו של קרן אויף די stool אליינס אויף די cornerstone אליינס, ווייל די פסוק זאגט ונתן על קרנות מזבח העולה which means די cornerstone די שטיין פון אויבן די stool פון אויבן. אמר רבי אבהו מאי טעמא דרבי אז מ'דארף עס לייגן אפילו אויף די מזבח on די base פון די מזבח די lower half די upper half אבער נישט דווקא די cornerstone פון אויבן it's good enough דכתיב ווייל שטייט אין פסוק אין יחזקאל מ'רעדט דארטן וועגן די measurements פון די מזבח וההראל די size פון די מזבח איז געווען ארבע אמות פיר אמות און והאריאל ולמעלה וגומר הקרנות אבער on top פון די מזבח איז געווען די פיר corners און אויף די גג פון די מזבח איז געווען פיר קרנות ארבע ועל גג המזבח ארבע קרנות. די גמרא איז דן די רישא פון די פסוק און פרעגט, איז די מזבח דען געווען whichever direction דאס גיין, די הויעכקייט, די ברייטקייט, ארבע אמות היא דהויא, די לענג און די ברייט איז אלעס געווען סאך מער ווי 4 אמות, so what is he referring, די פסוק זאגט 4 אמות, וואס רעדט ער וועגן? אמר רב אדא בר אהבה, מקום קרנות ארבע, אז די סטול, די cornerstone פון אויבן אויף די דאך פון די מזבח, דאס איז געווען 4 אמות, פארוואס? ווייל יעדע איינס איז געווען א אמה. אבער לאמיר דיר פרעגן, ווען דו זאגסט א 2 by 2, וויפיל, דו צעטיילסט עס אין פיר, וויפיל גייסטו האבן? 2 by 1. גייסטו האבן, וויפיל דו צעטיילסט עס אין פיר, גייסטו האבן פיר מאל 1 אינטש. א 2 by 2. You slice it into four, crisscross, פיר 1 inch squares. So דו האסט פיר אמות'דיגע זאכן, האסטו נישט קיין 4 אמות. עס איז נישט קיין ד' על ד'. It's a 2 by 2. You have four squares. It's וואס? Oh no. It's going to be 2 by 2. You take a 2 by 2, you slice it in 4, you have 4 1 inches. So דו האסט 4 אמות and you slice it in 4, האסטו 4 1 אמות צוזאמען, איז עס א 2 by 2, 2 אמות אויף 2 אמות. פרעגט די גמרא, מקום קרנות ארבע הויא, די size פון די 4 corners זענען געווען 4 אמות, ס'איז א total of 2 אמות. 2 פון, 2 אמות פון מזרח צו מערב און 2 אמות פון דרום צו צפון, נישט קיין 4 אמות. אלא אימא זאגט, רשות קרנות ארבע, די halachic corners is a total of 4 אמות. In other words, the corners נעמען אויף נאך 4 אמות, ווייל די 4 אמות, נארמאל מיט א סיקרא קען מען דארטן האבן אויך תורות קרן, קענסט דארטן לייגן די בלוט. פון דא האט רבי געלערנט, אז דם החטאת קען מען אויך לייגן בגופו של מזבח למעלה מחוט הסיקרא, against the corners, that's good enough, דאס איז considered the corners, די ד' אמות. נאר די ברייתא האט דערמאנט די חוט הסיקרא, וואס איז געווען די צווישנשייד צווישן די אויבערשטע חלק פון די מזבח און די lower level of the מזבח. נאן התם, מ'האט געלערנט אין א משנה אין יהפץ, התם איז דארט אזוי ווייט אוועק, מסכת מידות. חוט של סיקרא חגרו באמצע, ס'איז געווען אזא רויטע פאדעם, א רויטע פאס, וואס האט ארומגענומען די מזבח, להבדיל בין דמים העליונים לדמים התחתונים, to separate between the two. So די גמרא מנא הני מילי, ווי איז די מקור צו די הלכה, אז ס'דארף זיין א סימן צווישן די צוויי levels. אמר רב אחא בר קטינא שנאמר שטייט אין פסוק ועשית לו מכבר מעשה רשת נחושת. ס'זאל זיין אזוי פשוט לערנט מען, ס'מיינט אזוי ווי א design, ארומנעמען די מזבח אזא print אזוי ווי א אריינגעקריצטע design, ונתתה אותו תחת כרכוב המזבח, ס'זאל זיין אונטער די קרקע פון די מזבח. So אין די משכן האט די מזבח געהייסן, די גרויסע מזבח געהייסן די מזבח הנחושת. ס'איז געווען סאך קלענער ווי די מזבח וואס איז געווען אין די בית המקדש. אין די משכן איז נישט געווען דער porch מען זאל קענען ארומגיין, ס'איז plain געווען א סימן צווישן די upper level און די lower level, אזא indentional, indention, אביסל אריינגעקריצט אזוי ווי אינעווייניג, וואס האט געמאכט די אויבערשטע חלק. והיתה הרשת עד חצי המזבח, די זאך האט ארומגענומען ביז האלב פון די מזבח, און היות די תורה האט מקפיד געווען די רשת זאל זיין exactly on half, התורה נתנה מחיצה, האט די תורה געזאגט, דאס גייט זיין א חציצה, א split, להבדיל בין דמים העליונים לדמים התחתונים. די design גייט זיין א split צו ווייזן וואס איז די upper level און וואס איז די lower level. געשטאנען אין משנה, שירי הדם השופך על יסוד דרומי. תנו רבנן, געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די שירי הדם החטאת וואס מ'האט מקריב געווען אינדרויסן, ואת כל דמו ישפוך אל יסוד המזבח, צו די drains וואס זענען געווען אויף די מזבח. זאגט דער תנא, קלאפט אריין בית מדרש. וועלכע יסוד איז דאס געווען? זה יסוד דרומי. דאס איז געווען די דרום זייט. So דא אויף די map איז עס געווען דרום זייט, גייען מיר קומען דא צו די מזבח, ס'איז געווען אויף די corner, דרום זייט איז געווען די drain. אתה אומר זה יסוד דרומי, או אינו אלא יסוד מערבי, קען זיין ס'איז געווען אויף מערב זייט, דא איז אויך געווען א drain, קען זיין ס'איז געווען די מערב drain, וילמד סתום מן המפורש. ווען מ'האט א שאלה, א זאך, מ'ווייסט נישט וואו ס'איז, קוק פאר ערגעץ אנדערש וואו ס'שטייט בפירוש exactly וואו ס'איז, און זאג אז דאס מיינט דאס, אז אזוי ווי דארט מיינט עס מערב זייט, מיינט עס דא אויך מערב זייט, ווייל אונז האבן שוין געלערנט אויבן אז לגבי די חטאת הפנימי זאגט די תורה ואת כל דם הפר ישפוך על יסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד ביי די טיר. אונז האבן געלערנט נעכטן וואס מיינט מען קומט ארויס פון די היכל, מען walk ט ארויס צו די אולם, מען קומט, מען קומט, וועלכע וואנט hit מען? מערב זייט, hit מען די ערשטע זאך די מערב וואנט פון די מזבח. So אונז האבן געלערנט נעכטן אשר פתח אוהל מועד, דאס איז די מערב זייט וואס איז parallel גלייך ביי די טיר פון די היכל. יעצט, אונז קען מען ארויסלערנען לכאורה פון א בנין אב צו די חטאת החיצוניות, אז די שירי הדם האט מען אויך געלייגט ביי יענע יסוד, אזוי ווי נעכטן האט מען געלערנט אז ס'מיינט מערב זייט פאר יענץ איז די ערשטע that you hit, אזוי אויך מיינט עס ביי די יסוד המזבח, קען אויך מיינען אויף מערב זייט נישט אויף דרום זייט. אויף דעם ענטפערט די תנא, אמרת זאל איך דיר זאגן, ילמד ירידתו מן הכבש ליציאתו מן ההיכל. לאמיר compare ן די הלכה וואס אונז שמועסן יעצט, דער כהן איז דאך ארומגעגאנגען די גאנצע מזבח, און יעצט איז on his way down. און איך גיי ארויסלערנען די הלכה פון אראפקומען פון די מזבח, similar צו די ארויסגיין פון די היכל וואס מען האט געלערנט נעכטן. מה יציאתו מן ההיכל בסמוך לו, אזוי ווי די שיורי דם החטאות הפנימיות גיסט ער אויס ווען ער קומט ארויס פון די היכל צו די יסוד וואס איז די נענטסטע צו אים, אונז האבן נעכטן געשמועסט דאס איז די מערב יסוד, אף ירידתו מן הכבש בסמוך לו גייט אויך זיין די closest one צו אים וואס דאס איז די יסוד דרומי, ווייל מען קומסט אראפ פון די ramp, מען walk ט ארויף די גרויסע ramp, מען גייט אויף די side ramp, מען גייט אויף די porch ארום און ארום און ארום און ארום, מען קומט צוריק צו די ramp, צו די גרויסע ramp, ער walk ט אראפ צו די דרום זייט, די lower level וואס נעמט אים ממש צו די יסוד. אויב אזוי, דאס איז די ערשטע וואס ער bump ט אריין, גייט עס דארטן אויסגיסן, אזוי ווי נעכטן האט מען געשמועסט מען לייגט עס ביי די מערב זייט, ווייל דאס איז די ערשטע וואס ער bump ט אריין, אויב אזוי דא גייט עס אויך מיינען בסמוך לוי די ערשטע. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי ישמעאל אומר זה וזה, סיי די שיורי הדם פון א חטאת פנימי, סיי די שיורי הדם פון א חטאת חיצוני האט מען אויסגעגאסן יסוד מערבי אלעמאל צו די מערב יסוד, נישט צו די דרום, ער דינגט זיך. רבי שמעון בר יוחאי אומר זה וזה, ביידע זענען געווען סיי די inside חטאות סיי די outside חטאות יסוד דרומי פון די מזבח. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר יסוד מערבי אז אלע רבי ישמעאל אלעס איז געווען ביי די יסוד מערבי ווייל כסבר האלט ילמד סתום מן המפורש אזוי ווי נעכטן האט מען שוין געשמועסט אז ס'מיינט מערב זייט היינט וועט עס אויך לערנען נעמען די הלכות פון היינט און אויך זאגן ס'מיינט מערב זייט אבער אלא למאן דאמר לויט רבי שמעון בר יוחאי וואס האלט אז ביידע זענען געווען יסוד דרומי מאי טעמא? ס'שטייט בפירוש אין די תורה די שיורי דם החטאת הפנימי האט מען געלייגט ביי די יסוד וואס איז גלייך ביי די טיר פון די אוהל מועד which is יסוד מערבי פארוואס האלט רבי שמעון בר יוחאי אז מ'האט עס געלייגט ביי יסוד דרומי? אמר רב אסי, קסבר האי תנא רבי שמעון בן יוחאי האט געהאלטן כוליה מזבח בצפון קאי, די גאנצע מזבח איז געווען ביי צפון זייט, אין other words, אונז פארשטיי מיר, קוק מען walk ט ארויס פון די קודש קדשים, מען walk ט, מען walk ט towards די טיר, מען walk ט, מען walk ט, און מען hit אינמיטן פון די מזבח, so די מזבח איז אין די center פון די בית המקדש, parallel צו די בית המקדש, we're hitting it אין middle. ער האט געהאלטן די גאנצע מזבח was pushed כמעט ביז די וואנט אדער ממש ביז די וואנט צו צפון זייט, אויב אזוי די גאנצע מזבח איז דא, he's gonna hit the ramp. ער גייט נישט hit ן די base פון די מערב זייט פון די מזבח, ער גייט hit ן די ramp. זאגסטו והאי טעמא כוליה מזבח בצפון קאי, די גאנצע מזבח איז געווען אין צפון זייט, קומט אויס ווען ער גייט ארויס פון די היכל, די ערשטע יסוד, די ערשטע זאך וואס ער גייט hit ן, גייט זיין די יסוד הדרומי. so דאס הייסט אויך די יסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד. again, די פתח ההיכל איז געווען אינמיטן פון די עזרה, so ווען ער קומט ארויס פון די היכל he's gonna hit די מערב זייט פון די מזבח, בדרך כלל אזוי האט מען געלערנט ביז אהער, היות די מזבח איז אויך געווען אין די center פון די עזרה. אבער רבי שמעון בר יוחאי האלט די גאנצע מזבח was pushed to די side אוועק פון די center צו צפון זייט, אינגאנצן, קומט אויס ווען ער גייט ארויס פון די היכל וואס איז אינמיטן, גייט ער קודם אנקומען צו יסוד דרומי. לישנא אחרינא, א slightly different לשון, רבי שמעון בן יוחאי האלט כוליה פתח, די גאנצע טיר פון די היכל בדרום קאי איז אויף די דרום זייט פון די מזבח, קומט אויס די יסוד הדרומי איז די ערשטע די איינציגסטע יסוד וואס איז פתח אוהל מועד, פארדעם זאגט ער גיס אויס די שיורי הדם החטאות הפנימיות ביי יסוד דרומי, so ס'איז basically די זעלבע שיטה ווי אויבן, די מזבח איז אינגאנצן ביי צפון זייט פון די עזרה, די טיר פון די היכל וואס איז אינמיטן איז בדרומה של מזבח. so זעהן מיר דא א יסוד, אין מעבירין על המצוות, די first one you hit, זאלסט טון די עבודה, די ערשטע chance דו האסט, זאלסטו שוין טון די עבודה. now די הלכה ווערט געברענגט אויך אין די גמרא יומא דף ל"ו עמוד ב', מען דארף check ן די תפילין בכל עת, מען דארף האלטן איין ממשמש זיין, ווייזן א focus, מען טראכט פון די תפילין, אבער וועלכע דארף מען check ן ערשט, די של יד אדער של ראש? so היות you're closer, די האנט איז closer צו די של יד, אין מעבירין על המצוות, קודם נעם care פון די של יד, מאך זיכער, טאפ עס אן, פיל עס צו גוט, און נאכדעם check ט מען די של ראש. משום האי טעמא איז דא וואס זענען מקפיד מקדש צו זיין די לבנה די ערשטע chance וואס איז נאר דא, שוין פון די דריטע טאג אין חודש. פארוואס נישט מעביר זיין על המצוות? נאר ביי חסידים האט מען געווארט פאר זיין שלימים, און די פוסקים זענען busy, מעג מען מעביר זיין על המצוות כדי מקיים צו זיין מיט א הידור די מצוה. אין other words, איך טו עס יעצט גיי איך מקיים זיין די מצוה אבער עס וועט נישט זיין אזוי בהידור, versus ווארטן נאך אביסל איך שטופ עס אפ, איך בין עובר אויף אין מעבירין על המצוות כדי עס מקיים צו זיין בהידור. תשעה באב מיט יום כיפור. תשעה באב און יום כיפור ווארטן ביידע כדי עס צו טון, איך געדענק נישט וואס די פרטים זענען אבער אין מעבירין על המצוות יא, מען וויל עס טון בשמחה צו מען איז שוין clean מיט אן קיין עבירות, whatever. okay, יא, מען דארף דן זיין פארוואס טאקע, איך בין זיכער עס איז א פשוטע זאך נאר מיין experience to prove מיין עם הארצות, איך געדענק נישט פארוואס. על כל פנים, אבער מען דערציילט אז ר' שמעון שוואב פלעגט מקדש זיין די לבנה די first געלעגנהייט מעגליך, ער איז געווען אפילו אויף א bridge, איינער האט אים געדרייווט, פלעגט ער מקדש זיין מיט whoever איז אין די קאר, אויף די bridge אין די קאר האט ער מקדש געווען די לבנה. וואס? איך מיין מען קען נישט פאר די דריטע טאג. קען יא? okay, קען זיין. יעצט גייען מיר דא דיינים, איך ווייס נישט. יא, טאקע? די פריערדיגע חודש נאך. קען זיין, okay. געוואלדיג, אבער מען זעט אז, איך האב געזען ביי ר' פסח קראהן, איינער פון די books פון ר' פסח קראהן, אז פאר ער איז נפטר געווארן איז ער געווען אין שפיטאל און ער האט געבעטן אז מען זאל טוישן זיין שטוב, ער זאל קענען מקדש זיין, should be facing די לבנה. זאל קענען מקדש זיין די לבנה. וואס? רב שוואב, כ'זאג רב שמעון שוואב. נישט ר' פסח קרוין, still alive. ר' פסח קרוין ברענגט די מעשה אין זיין books. I messed up again, this is just a proof. עס גייט אריין אביסל אין קאפ אריין, די גייעס קומט צו, דערמאנט מיך די אייבערשטער אלע, יא, רופט דיך השם את פיוסן. Okay, על כל פנים, האט ער געבעטן זאל מען טוישן די room ער זאל קענען מקדש זיין, און איינמאל ער האט מקדש געווען איז ער שוין געווען רואיג, ער זאגט אז עס איז מקובל אז איינמאל מען איז מקדש די חודש איז וואס מעז גייט מען דורכלעבן די חודש, so כ'וויל ענק נאר זאגן, this is another form of life insurance, but די ריכטיגע סארט, there's other methods for more information feel free swipe up. גיי מיר ווייטער. תנא דבי רבי ישמעאל ברבי שמעון בן יוחאי, אין בית מדרש פון רבי ישמעאל האט מען געלערנט בשם רבי שמעון בן יוחאי אז זה וזה, אלע סארט בלוט סיי פון די חטאת הפנימי סיי פון די חטאת החיצוני, יסוד מערבי, האט מען אויסגעגאסן ביי יסוד מערבי. Basically רבי שמעון בן יוחאי האט חרטה געהאט און האט מודה געווען צו רבי שמעון צו רבי ישמעאל. וסימא נאך מ'זאל געדענקען די סימן, משכי גברי, איך דרוק אויף די מיט די לשון רבים, לגברי צו די יחיד. In other words, די תלמידים פון רבי ישמעאל וואס זענען געווען סאך מער, די חסידים האבן convinced די opposite רבי אז ער זאל מודה זיין צו זייער רבי. זיי האבן אים convinced to change it, זאל מסכים זיין אזוי ווי אים. Now אינטערסאנט אז אין יומא דף נ ט עמוד א' איז די גירסא פונקט פארקערט, תנא דבי רבי ישמעאל בדבי רבי שמעון בר יוחאי, אז זה וזה ביסוד רומי, אז די תלמידים פון רבי שמעון בר יוחאי האבן convinced די רבי ישמעאל אז ער זאל מודה זיין צו זייער רבי. על כל פנים, מ'האט convinced די רבי'ס צו טון פארשידענע זאכן. זאגט די הייליגע משנה, העולה קדשי קדשים, די עולה איז א קדשי קדשים, ממילא היות ס'איז קודש קדשים קען מען מועל זיין דערין, די second מ'האט עס מקדיש געווען. קדשים קלים איז קען מען נישט מועל זיין ביי זיי נאר די אימורים, נאר אין די פלייש נאכדעם וואס מ'האט שוין געשפריצט די בלוט. מעילה גייט נאר אן ביי א זאך וואס איז קדשי השם, איינמאל מ'האט שוין געשפריצט די בלוט, די קרבן איז basically done, אויב אזוי איז עס שוין קדשי השם, קען מען מועל זיין. אבער היות דאס די עולת קודש קדשים קענסטו מועל זיין די first second שוין right away. טאמער ס'איז ארויס פון די עזרה איז עס שוין פסול אלץ יוצא right away. שחיטתו ווי האט מען געשחט'ן די עולה? נאר בצפון, צפון זייט פון די עזרה. וקיבל דמה בכלי שרת, again only בצפון פון די עזרה. ודמה טעון שתי מתנות, צוויי מאל שפריצן אויף די מזבח אונטער די חוט הסיקרא, שהן ארבע, די כהן גייט לייגן נאר אויף צוויי corners, אבער opposite שיפערהייט, מזרחית צפונית, מערבית דרומית, אויף דיע צוויי corners גייט אויסקומען ס'איז שתי מתנות שהן ארבע. וטעונה הפשט וניתוח מען דארף סקינען די בהמה, וניתוח מען דארף עס צושניידן אויף שטיקלעך, וכליל לאישים, די גאנצע זאך איז געגאנגען אויפן מזבח, קיין כהן, קיין בעל הבית, די נדבן, nobody, קיינער האט נישט נהנה געווען דערפון, די פסוק זאגט וערכו בני אהרן הכהנים את הנסכים, והקטיר הכהן את הכל, אלעס, די גאנצע זאך המזבחה, עולה אשה ריח ניחוח לה'. זאגט די גמרא, עולה, מאי טעמא תנא ליה קדשי קדשים, פארוואס האט די משנה צוגעלייגט די עולה איז קדשי קדשים? פריער מען האט גערעדט וועגן די אנדערע קדשי קדשים, די חטאת און די אשם, שטייט נישט אזוי. אונז האבן אויך, די משנה האט אנגעהויבן קדשי קדשים, און I'm giving you a list, פארוואס דא ביי די עולה זאגט מען נאכאמאל אז ס'איז קדשי קדשים? זאגט די גמרא משום דלא כתיב בה, ווייל ביי דעם פסוק אליין שטייט נישט בפירוש קדשי קדשים היא, אזוי ווי ס'שטייט ביי די חטאת און ביי די אשם, ממילא האט די תנא דא געוואלט זאגן זאלסט וויסן די עולה אפילו ס'שטייט נישט אין פסוק אזוי איז אויכעט קדשי קדשים, ווייל די גאנצע עולה גייט אויפן מזבח ממילא איז עס קודש קדשים. ודמה טעון שתי מתנות שהן ארבע. היכי עביד, what was the process, וויאזוי האט מען געלייגט די צוויי וואס זענען really פיר? אמר רב, נותן, די כהן לייגט די בלוט אויף די צד פון די מזבח, וחוזר ונותן לייגט עס אויף די אנדערע זייט פון די זעלבע corner, אזוי טוט ער ביי די opposites on the other side, in other words, ער לייגט עס א גאנצע שמיר אויף דא, אויף די זייט, א גאנצע שמיר, א גאנצע swab, swipe, און נאכדעם א נייע swipe אויף דער זייט. די זעלבע זאך שיפערהייט צו דער corner, א גאנצע שמיר דא, און א גאנצע שמיר דא. שתיים שהן ארבע, צוויי מאל צוויי corners, אבער אויף אלע פיר זייטן. So ס'איז עכט פיר. עכט פיר, correct. אמר רב נותן וחוזר ונותן, אויף יעדע איין, יעדע זייט separately, אבער ס'איז געווען נאר צוויי opposite שיפערהייט corners. שמואל אמר, מתנה אחת כמין גמא נותן, ער האט געלייגט אסאך, געבן א שפריץ אויף ביידע זייטן, אזוי ווי א ענדע כף, אזוי ווי א רייש, so מיט איין שפריץ, ער האט געשפריצט צו די corner, ממילא איז אויסגעקומען, ס'איז געווען שתי מתנות only, שהן ארבע, ווייל ביידע זייטן זענען געווארן געשפריצט האסטו געהאט פיר, so די חילוק איז, וויפיל מאל האט מען applied די בלוט, לויט די ערשטע וועג האט מען געלייגט פיר givings, פיר מאל געלייגט די בלוט, לויט די צווייטע וועג איז נאר געווען צוויי. כתנאי איז actually א מחלוקת פון תנאים. אונז האבן געהאט רב ושמואל אמוראים אבער ס'איז actually א מחלוקת תנאים. ווייל אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יכול איך וואלט געוואלט מיינען יזרקנו זריקה אחת איין שפריץ זאל זיין גענוג. איינמאל, די עולה, די שלמים, די אשם, איין שפריץ איז גענוג. תלמוד לומר שטייט אין פסוק וזרקו את הדם על המזבח סביב, ארום און ארום. similar שטייט ביי די שלמים און similar שטייט ביי די אשם. so מ'דארף עס לייגן אויף אלע זייטן פון די מזבח. יעצט אי סביב, אויב ס'מיינט ארום און ארום, יכול יקיפנו כחוט, נעם די פינגער און walk ארום מאך הקפות, האלטנדיג די גאנצע מזבח. ארום און ארום מיינט נישט נאר די corners, די גאנצע מזבח. תלמוד לומר שטייט אין פסוק וזרקו, זאלסט שפריצן פון די ווייטנס, מ'קען נישט מיט פון די ווייטנס שפריצן ס'זאל גיין ארום און ארום. הא כיצד, צו וואס איז ריכטיג, איז עס געווען סביב אדער איז עס געווען געשפריצט? כמין גמא, ס'דארף זיין אזוי ווי דער ריש ודא מתנות שתיים מתנות שהן ארבע שיפערהייט, אזוי וועט עס זיין ארום און ארום, און ס'איז אויכעט געווען מיט א שפריץ. רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל דינגט זיך און ער זאגט נאמר כאן סביב, ביי די עולה שטייט די ווארט סביב, ונאמר להלן ביי די פר חטאת וואס משה רבינו האט מקריב געווען בשעת מ'האט באנייט די משכן, די שבעת ימי די שמונת ימי ווען מ'האט באנייט די משכן ויקח משה את הדם ויתן על קרנות המזבח סביב באצבעו, מה להלן פיסק ארבע מתנות, אזוי ווי די סביב דארטן מיינט ביי די חטאת המילואים, ער האט געלייגט פיר מאל געלייגט separate donations האט ער געלייגט די בלוט אויף די מזבח each one א separate נתינה, אף אזוי אויך אף כאן די סביב וואס שטייט ביי אונז ביי די עולה שטייט ס'דארף זיין ער דארף נאר לייגן צוויי פון די corners אבער מיט דעם אלעם ס'טאקע נאר צוויי corners אבער פיסק ארבע מתנות each corner האט געהאט each side of the corner האט געהאט א אנדערע donation א אנדער מאל געלייגט בלוט נישט אז ס'געווען אזוי ווי א רייש פון די corner וואס האט זיך צושפרייט. זאגט די גמרא ומה להלן אזוי ווי ביי די מילואים איז געווען ארבע מתנות על ארבע קרנות, א separate נתינה אויף יעדע corner, אף כאן ארבע מתנות על ארבע קרנות, לכאורה וואלסטו געדארפט אזוי זאגן ס'זאל זיין ביי די עולה זאל עס אויך זיין ארבע מתנות על ארבע קרנות, אבער מ'זאל זאגן אויף דעם עולה טעונה יסוד, די עולה דארף זיין א יסוד, שטייט דארטן אז ס'דארף זיין א יסוד אונטער דעם, דארף וקרן מזרחית דרומית לא היה לה יסוד, ס'איז נאר געווען צוויי corners וואס האבן געהאט יסודות, די קרן מזרחית איז נישט געווען קיין יסוד, אויב אזוי קען מען נישט דארטן לייגן די בלוט פון די עולה, גיי איך מוזן זאגן, מען האט געלייגט די בלוט אויף צוויי פון די corners, אויף די מזרחית צפונית און אויף מערבית דרומית וואס איז parallel שיפערהייט opposite across, ער האט עס געלייגט אויף די צוויי זייטן, און מיט דעם האט ער מקיים געווען סיי די סביב און אזוי אויך מקיים געווען די פיסק ארבע אמות, די ארבע מתנות די לייגן פיר מאל. קומט אויס שמואל האלט אזוי ווי די תנא קמא אז מען לייגט עס אויף די קרן מתנה אחת כמין גמא אזוי ווי א רייש אויף ביידע זייטן, רב האלט אזוי ווי רבי ישמעאל אז מען האט געלייגט צוויי separate מתנות each זייט פון די corner, so פיר מאל basically געלייגט בלוט אויף די מזבח. ס'איז געשטאנען די ברייתא די corner די מזרחית דרומית איז נישט געווען דארטן קיין יסוד, ממילא האט מען נישט דארטן געקענט שפריצן קיין דם עולות שלמים און אשמות ווייל ס'איז נישט געווען דארטן קיין יסוד. זאגט די גמרא מאי טעמא, פארוואס טאקע האט דער corner נישט געהאט קיין יסוד? פארוואס האט מען נישט געלייגט דארטן א יסוד? אמר רבי אלעזר לפי שלא היתה בחלקו של תורף, דער corner איז נישט געווען אין די חלק פון די תורף, ווער איז די תורף? שבט בנימין, בנימין איז known as די תורף, די פסוק זאגט יעקב האט געבענטשט דארטן בנימין זאב יטרף, דער חלק פון די מזבח איז געווען אין די חלק פון יהודה, יעקב האט געזאגט בבוקר יאכל עד ולערב יחלק שלל, די תרגום זאגט באחסנתיה יתבנא מדבחא, אין זיין חלק גייט מען בויען די מזבח, וואס דארט איז מען מקריב די קרבן תמיד אינדערפרי און ביינאכט, דאס איז בבוקר איז די תמיד פון של שחר און די ערב איז די תמיד של בין הערבים. אבער די מזרחית דרומית פון די מזבח איז נישט געווען אין בנימינ'ס חלק, since ס'איז נישט אין בנימינ'ס חלק, האט מען נישט געלייגט קיין יסוד ווייל מ'קען נישט דארטן לייגן קיין בלוט, יעקב האט געזאגט ס'וועט זיין אין חלק פון בנימין, דאס איז נישט אין חלק פון בנימין איז נישטא קיין בלוט. א ראיה אז ס'איז נישט געווען אין חלק פון בנימין, דאמר רב שמואל בר רב יצחק, די מזבח אוכל בחלקו של יהודה אמה, די square פון די מזבח, די יסוד פון די מזבח האט אריינגעגעסן, האט אזוי ווי אריינגעבארגט אין די territory א אמה פון די מזרח זייט אין די חלק פון יהודה, און אזוי אויך אין דרום זייט, קומט אויס די קרן מזרחית דרומית איז געווען אינגאנצן אין די חלק פון יהודה, נישט אין חלק פון בנימין, since ס'איז געווען אין זיין חלק האט מען נישט געקענט דארטן לייגן קיין בלוט, אויב אזוי האט מען נישט געלייגט דארטן קיין יסוד, ס'זאל נישט זיין אין די חלק פון יהודה. קומט אויס די מזבח איז basically געווען די גבול, די border, צווישן יהודה'ס territory און בנימינ'ס territory, similar אזוי ווי קענסט גיין דא אויף דאקטער פרענק איז דא הייזער וואס די הויז אליינס איז אין ספרינג וואלי, די א חלק פון די backyard איז שוין אין מאנסי, ס'איז די territory, so די מזבח איז געווען די cut-off, די ווען מ'וואלט געשטעלט א barbed wire וואלט עס געווען ממש ביי די מזבח. אמר רב לוי בר. ס'איז געווען איין אמה אין דרום זייט און איין אמה פון דרום, איין אמה פון דרום זייט און איין אמה פון מזרח זייט איז געווען אין חלק פון יהודה, so קומט אויס די דרומית מזרחית ביי יענע corner איז נישט געווען קיין יסוד, האט מען עס געדארפט נוצן די אנדערע corners ביי אלכסון צו שמירן. מ'האט געקענט לייגן אין דריי, but האט נישט געקענט לייגן אין פיר. ס'איז געווען ביז, לאמיר זעהן, דו פרעגסט, איר פרעגט גוט, אבער קוק, קוק וואס די גמרא זאגט אין נעקסטע ווערטער, אמר ר' לוי. So הער אויס, אז קען ער זאל אמר רב לוי בר It's very simple. Okay. דא דער דער corner דא איז נישט געווען קיין יסוד. So ביז אהער געווען, אבער ס'איז דאך אלץ דא. Correct. So דא האט מען נישט געקענט לייגן קיין בלוט. Okay, אבער יעדעס חלק איז נישט געווען קיין יסוד, און מיר חלק יא געווען א יסוד. אמת. So דא האט מען געקענט לייגן בלוט. Okay. דא דא האט מען געקענט אויך, און דא האט מען געקענט לייגן. Okay. So דא נישט. So this corner was off limits. מען האט נאר געלייגט צוויי. So וויאזוי קען איך לייגן אויף צוויי וואס זאל ארבעטן איבעראל? מוז עס זיין דא און דא. איי גייסטו פרעגן, אבער דער חלק איז אויך יהודה. די גאנצע זייט איז חלק יהודה. אויף דעם גייט די גמרא זאגן, קוק גוט אויף די picture, ס'שטעקט זיך ארויס א פיצי שטיקל דא און א פיצי שטיקל דא, וואס איז געווען, מ'האט געגעבן territory כאילו מ'האט מנדב געווען פאר חלק פון בנימין, האט מען געקענט דא לייגן דא לייגן, אבער דא איז גארנישט געווען פון בנימין, אבער דא איז זיכער נישט געקענט לייגן קיין בלוט. אבער הער צו, אמר רב לוי, ס'איז amazing, ביסטו א title דא, רב, אמר רב לוי בר חמא, אמר רב חמא ברב חנינא, רב סטעפאנסקי זאגט ער שרייבט א ספר וואס הייסט גייווע דאליהו. גייווע דאליהו. So איך האב גייווע דלייב. אמר רב לוי בר חמא, אמר רב חמא ברב חנינא, די הר הבית איז געווען א קליינע corner אין די מזרח זייט פון די חלק פון פון יהודה, און אביסל פון מערב זייט איז געווען די חלק פון בנימין. So די וואנט פון די מזבח, די סובב, איז געווען literally די border צווישן די צוויי שבטים. ורצועה, ס'איז really געווען א א strip לאנג 32 אמות, היתה יוצאה מחלקו של יהודה פון מזרח זייט ונכנסה בחלקו של בנימין, ס'האט אריינגעשניטן אריין אין די זייט פון די מזבח אזוי אריין אין חלק פון בנימין, so די קרן מזרחית דרומית פון די מזבח איז געווען אינגאנצן אין שבט יהודה. והיה בנימין הצדיק, אינטערעסאנטע לשון, והיה בנימין הצדיק די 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 שבט, נישט די שבט, די זון פון יעקב אבינו, בנימין די זון, בנימין בן יעקב, מצטער עליה בכל יום לנוטלה, ער האט גע'חלש'ט, ער האט געוואלט האבן ס'זאל זיין אין זיין חלק, אז די גאנצע מזבח זאל זיין אין זיין territory. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי די ברכה וואס משה האט געבענטשט שבט בנימין, נ ד עמוד א', חופף עליו כל היום, ער האט זיך געקראצט כאילו, מרוב צערו, מרוב דאגתו, ער האט געוואלט האבן ביי זיך, ער האט געוואלט האבן שלימות ס'זאל זיין ביי אים. לפיכך, זאגט דער פסוק, היות ער האט אזוי שטארק געוואלט, זכה בנימין הצדיק ונעשה אושפיזין להקדוש ברוך הוא, די קודש קדשים, די ארון הקודש, די ארון, די די וויכטיגע זאכן זענען געווען אין זיין חלק, שנאמר ובן כסייפה שכן, his wish came true, און ס'איז אלץ געווען אין זיין territory. אלעס איז ווייל ער האט געהאפט און געגליסט און געהאט א תאווה צו זיין די host פון כביכול די אייבערשטער. איינער פון די אינגעלייט וואס זיצט ביי רבי דוד שמואל'ס שיעור, הייסט ר' אברהם משה קליינבארט, א וואוילער אינגערמאן לעצטנס געמופט קיין לעיקוואוד, ער האלט מיט, ער האלט מיט דא אויך, ער חזר'ט מיט אונז, על כל פנים זיין עלטער פעטער האט געהייסן ר' יוסף, ר' יוסל קליינבארט, ער איז געווען א מונקאטשער חסיד אינדערהיים, און אלס קינד האט דער רבי אים געזאגט די famous ווארט אז ווילנער גאון, וויל נאר עסטו זיין א גאון, זיין א ווילנער גאון, וויל נאר עסט שוין זיין א גאון, האט די קינד זיך אנגערופן איך וויל, איך בין נישט קיין גאון, רבי האט גארנישט געענטפערט. יענע שבת ביים טיש פון דרכי תשובה, דארט זינגט מען ביי שבת בייטאג די שיר היחוד פון שבת. ס'איז דא א שטיקל, וברך את עמך באור פניך, בענטש דיין פאלק מיט דיין לעכטיגקייט, מיט דיין שמייכל, כי חפצים לעשות רצונך, זיי גליסטן, זיי ווילן טון דיין רצון. און די דרכי תשובה האט זיך מורא'דיג צעוויינט און איבערגעזאגט איבער און איבער און איבער, כי חפצים לעשות רצונך, איבער און אריינגעקאכט אין דעם. דער מלמד געבט א walk צו צו יאסל און זאגט אים, יאסעלע, זעסט? דאס הייסט געוואלט, וחפצים, אזוי צו וויינען, איך וויל טון די רצון השם, דאס הייסט געוואלט, וחפצים לעשות רצונך, הלוואי זאל מען זוכה זיין צו דעם, on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.